Çok önemli bir konu. Horlama ve uyku apnesiyle alakalı. Bir kez daha kameralar önünde anlatıyorum. Horlama ve uyku apnesi hastalığı burun ucundan başlayıp nefes borusunun gelişine kadarki bölgeyi ilgilendiren bir hastalıktır. Baba, dinliyorsun değil mi? Dinliyorum hocam. Bak, burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler bölgesi, dil kökü hepsi işin içine girer. Sadece burun ameliyatı olarak sizin için konuşuyorum. Horlamadan ve uykudaki nefes kesilmesinden kurtulamazsınız. Muhakkak boğaz bölgesini de tedavi etmemiz gerekiyor. Neden? Baba. Bakın yutak bölgesi bademcik, küçük dil, damak bölgesi ne kadar dar. Yani sizin uyku apneniz, nefesinizin durması bura ile alakalı.